Mo bann kamarad de Lil Moris, ki manier? Mo espere zot tou korek. Dan Lil Moris e dan lemond, ladiaspora. Alor, lezami, nou le 22 septanm 2025 azordi. Mo profit fransman sa letan magnifik la pou fer enn ti video. Septanm, se vreman enn mwa ki extraordiner. Avril, me, septanm, se trwa mwa ki mo prefere. Ale, nou kapav dir zin osi. Me sa lane la, zin ti pe fer tro so. Donk, avril, me e septanm. Ena trwa mwa dan lane ki mo prefere dan le sid de Lafrans, parski fransman, sa letan la, li extraordiner. Sa, lezami, fransman, get sa. Sa letan la. Se enn letan ki met twa de bonne humeur an plis, se inkrwayab. Se sa lesiel la, ble, kelke niaz, wi. Me a Pari, to trouv lesiel la inpe gri, avek lapolision, tousa. Me la, dan le sid de Lafrans, nou pena problem la. Fransman, se inkrwayab. Bref, lezami, mo ti la pou mo dir zot. Mwa, mo ena zis pou mo dir zot, profit zot lavi. Viv toulezour koumsi sete le dernie zour. Se enn gran zafer mo pe dir la, me mo pa aplik li momem, me fer zot konpran ki letan pas vit. Letan pas vit. Kan to travay, to ena okipasion, to ena mwa dan lane to pa kapav sorti parski pe fer so, to travay, to pas letan devan to PC. Letan pas tre, tre vit, lezami. E bizin profite. Bizin profite tan ki kapav. Se pou sa ki mwa, mo pe prevwar enn vwayaz an Azi. Mo ti pe anvi ale sa lane la, me mo pou bizin atann lane prosenn pou mo ale. Donk, enn vwayaz an Azi. E answit, vwala, nou gete dan lemond la ki ena ankor, ki nou kapav dekouvrir. Ciao lezami, bonn zourne.